Au niveau de la musique, c'est pareil, il a été très hétéroclite, puisqu'il a à la fois utilisé dans les chansons, disons, populaires, des rythmes populaires et aussi l'accordéon, hein, le piano du pauvre, il a écrit ce texte, mais il a par ailleurs utilisé le jazz dans des chansons comme Dieu est nègre, et puis évidemment la musique symphonique, puisque au départ c'était son désir et de faire cette musique et de diriger des orchestres. Donc lui-même, il est comme ça très généreux et très large. Il a une phrase d'ailleurs assez emblématique. Il dit dans un texte: j'ai le culte d'un certain désordre, une porte mal fermée sur un assemblage imbécile où flirte maladroitement une vieille page. Et puis là, il énumère plein de choses selon une habitude qu'il avait d'énumérer, puisqu'en fait, il va souvent écrire des textes, pas tous, mais un certain nombre par association d'idées. Donc vous voyez que moi, en étant parti sur l'idée de séparer les choses, j'ai eu quelques petits soucis. Mais néanmoins, comme Léo, je me suis obstiné, et on va quand même, pendant cette causerie, suivre ces deux fils conducteurs, et on va voir qu'il y a beaucoup d'interférences entre les deux. La marée, je l'ai dans le cœur, qui me remonte comme un cygne, je meurs. De ma petite sœur, de mon enfant et de mon cygne, un bateau, ça dépend comment on l'arrime au port. De justesse il pleure, de mon firmament, des années-lumière, et j'en laisse. Je suis le fantôme Jersey, celui qui vient les soirs de frime, te lancer la brume en baiser et te ramasser dans ses rimes comme le trémail de juillet, où luisait le loup solitaire, celui que je voyais briller. Donc le mélange toujours de l'argot et en même temps des images poétiques assez fortes. Il y a des images amusantes, il y a des images un petit peu surprenantes. Quand il dit par exemple le soleil a mis son pyjama, bon, pour annoncer la nuit, vous avouerez que c'est quand même pas mal. Alors si on écoute bien, à la fois c'est une chanson populaire, hein, classique, les balles, l'accordéon, hein, Paname, enfin vraiment classique. Et en même temps, il y a des phrases très curieuses. Il dit, il y a plein de paroles dans tes chansons. C'est classique qu'il y ait des paroles dans les chansons, d'autant que les gens qui écrivaient jadis les chansons, on les appelait même des paroliers. Donc vous voyez, ça tombe bien. Et puis si on écoute bien, on entend d'autres choses étranges. Il dit par exemple, on va voir les quais et c'est noyé, ça fait prendre l'air et ça distrait. Là, on peut quand même se demander à quoi il joue, là, il provoque ou quoi, hein. Et en fait, on va toujours avoir des niveaux très divers dans les chansons. Donc on peut les prendre au premier degré et on peut aussi s'apercevoir qu'à certains moments, il y a des choses vraiment très raffinées et très complexes, hein. Et ça, c'est quelque chose, il va toujours énormément jouer avec les mots. En fait, Léo Ferré est quelqu'un qui aimait beaucoup. Il était à la fois désespéré, mais c'était aussi un méridional. Dans la vie courante, c'était un très bon vivant, il était très agréable, très gentil avec les personnes, humble et assez féroce avec les hauts. Hein, d'habitude, les gens font plutôt l'inverse, mais lui, il était comme ça. Donc, c'est quelqu'un qui aimait, qui avait vraiment une âme enfantine, et il le revendique parfois, hein. Donc, c'est assez amusant de le faire constater parce qu'on n'a pas toujours forcément cette image. On a plus l'image du Léo en colère à la télé, piquant une crise, etc. Alors il en piquait bien sûr, et de temps en temps c'était aussi un petit peu fin, enfin il y avait un petit mélange de tout ça. Cassé liquide jour de la castagnette, tant qu'on dirait l'Espagne livide, Dieu des granites, ayez pitié de leur vocation de parure, quand le couteau vient s'immiscer dans leur castagnette figure. Et je voyais ce compressant quand on pressant l'entrevoyure entre les persiennes du sang, et que les globules figurent une mathématique bleue dans cette mer jamais étale d'où nous remonte peu à peu cette mémoire des étoiles. Il écrit un texte qui s'appelle Paris, je ne t'aime plus, 71, je vais vous le lire. Paris en crêpe de Chine, comme un chagrin d'asphalte, et tes trottoirs vaincus par la téléfaction. La foule qui va boire la prochaine halte, je m'arrête toujours pour voir passer les cons. À Paris, je ne t'aime plus. Les guitares à Paris ne sont plus espagnoles, elles jouent le flamenjerk branché sur le secteur. Comment veux-tu, petit, danser la carmagnole, si t'as rien dans les mains, si t'as rien dans le cœur? Entends le bruit,
que font les Français à genoux. 10 ans qu'ils sont pillés, 10 ans de servitude. Et quand on vit par terre, on prend des habitudes. Quand ils se lèveront, nous resterons chez nous. Paris du 1er mai avec ses pèlerines, et le beau syndicat qui reste à la maison. Ce sont les Marx Brothers oubliés par Lénine en 1917, place de la Nation. Paris en manteau noir, habillé par Descartes. À perdre son latin, on met tout un quartier. Oh